Assalamu alaikum. Daga tamundin kama kula bukan da basila. Ke so hana be gare kenne papa jawa rakon nanti ganni chonin ko. Indai medde mana ne medde mana suturanya kama. Serem maka sere. Inanya tallai. Khasasa ona nyana be shumbaga sedo. Mani holli tikenga. Bara hobe gari tikenga papa jawara kenna kurayenye yo. Parce que ganni ngara ho suturi. Ola da kedo dambendo kilendo na miaro silama ko keshu. Okuda wara kujanga lenki. Wala mani honan toko sutura do maka sasa. Hada mare menyi mi mesiginte mo manchu. Awabaka video nundi. Awabaka television nga. Awabaka WhatsApp nuko kama ganni nga anga nyibirene nankara anga ntakebe nga lanya rendi wala Kenya nyoma ka wasuko nga lenke kwa ganni nga oda mugu nanti hari gondi yaqe na ngira ya go nga nduro anna irame nyarno dui ken kataga sariyanda denge hontai do ya ku sababu da akoni me nanti soro igume me manyi me waibe yampaini oda kesumugo me waibe sere manya hayni kani wala papa anke ngaro kebe nanti ko inda honya serenda natu hinu tuisasa kunna mbono take ganni nga fure ngana yankini sirbane kebe ga yankini masoro hilli Kenya na fure yankini sireta ya ta saka kama pisu antini sasa nda likure yampai nangari na fure ngari kwa okuma ga France yere serenga na kara hopitalinga ya garendo lemine ngana tidalu wala bistu alini sika wandi yakendo wandi remendo wandi serebe ga watuntanga maida kunyi fanna kurengariya igonu kama kani uchoronga imina filme na buri mo ke suko ishoronga na hai na bagandi kwa ikoron chabari bona hosire konno ken karanga kunchoro karanga kamo furenga na kara sasa anga na buri kama ngari butanga na tipuko amma okumangari kota nyugo anyoma ko hospitali nga debeke dire serenga kara soronga ya kare kara hai ku ya karunari na bugule mununa igonna daga kata igonna susa be igo kiga to shiki kebe ga fureke golle ngara be yana tinti islami nu yana ga otiya atike heti islami ngolli hurenya gunu aka magara hai andiga me ke trinde mpai katti nonye kwa nyana lenki serenyi mewe biungu tu foto ngana warakati ya kenga mi kananga ganni ka serema ni sere wai biyo ngali onta mulla na ngari me onta munda na tui me hobe lenkanga na hunya serenda aka mangama ko ambute ya nanti nda husire nyara harama ko soronda bo angara husire ke benya tallai alla ke ntaka kontene kita surukwan anna muso mundo soronga lagara surukuna muso kina soni kagunyi gandi dake benye na nyana sutura nyadi uro igana kibenya ina nyana sutura nyadi uro wala ina nyana sutura nyadi uro ndi shirem magabaga sedo alla da tu alla dangari ina kama chuturi kumbana kama kana menyanda kalen ko na mani konnoa nda siro yenyara harama ko soronda hari mamu har soron ma to tinda ke barata kama konyende ko ga kataide wala paski ona togo nyamunda lenki fon kalle ken ko ni video nun do WhatsApp nun do Telegram nun yei anna ko soronda kati anda ke siringa kiga siringa kati anda siringa harallan takapaide kati anda siringa yo lagara ko tonda de gono muso mundalla tuano nda kenken koda itanga nanya tuana nyanga na wasuta yana tin kanne ke soronna tu din tuwa ko ke soronna tu angara kibe tunci angana daga nan muso mundo soroko angana Allah trendi anati ngetu soron mako anati ya antu ga den nikinyi koron cebari so ni ka gumma nyikundu so ni ka gonyi sutura nyai uron no gonya di nalle munun girdi kati tampiye ngai daga kikine masere maka tude andi ndage mu uron de kollenge maka ngani tirndi nan tanda min na itine din qiya inta kono kallengi kan na kama qilli anna marun chan kilongo tan nakine ha kira ga daga ran le mundaki ana utu soron nya gonye ada na daga anna toka konnoka anda hoy go nyanga kota go ingara shiro nyara ga yago ngaka daga din tukatikebi so ni ka gumbarake
soni konyi ya gunwa soni konyi sagamono soni konyi kachiniya inyi mette mana angana daga tereranga angana riyanka torke sire gantange na hubagi torkondi na kina ina sore katanga yakku ina iganden kinanga manka gara hokita na kagobo kanu ku bugu meri kundwa halle mene lenki anda wari kungareo onta yanka na sere angana yanka anda wotole nyauto posoni ka kunya nyille dina ka hokesui ganni churonya konno nanti ka yaga soni konga kunya na bete mana kunya hajun churono me kunya pinnene me hinna non ni soni konye kallenkanga hubire sumundu no amundo ku soni kwadi koroncha bari soni ka kompetike be suda to nan to da killengara ka oran ta tsagene katti halle na sababunya oda huwa batu marande nyemo maga oda na tambatu saka mo nyemo maga gacce nyemo maga soni ka kunya hitanai. Salam alaikum kini papa jawara ke so nyagara pose kande basilla kulo bo numero 9 son kam. Salam alaikum daga tamunden kam kulo bo kande basilla maganci so nambugu gidume traba wanti manilli tay lemmenga taagunu sarno nga gollinado gido bukian modungo kara sasa sarna taagunu lemmen taagunu sarna nyangollinu wi an qawa maganci so aho tinta lemunu ngade lemunu madu sara lemunu nga sari ronya anke nga goro mo kebedi anta lemmen na maga goro ke mo gati parce que o ma si matalla da lemu ku kinoyi o da si moy me gamba na kunya da lemunu ku kinoyi boku da si manal lemmen ta gundi lenki sarna ga ndo sarna go ncuna ga kinya na lemmen na hana dinan na kullindi na nyani ndi wala angana lemmen ya bakarai ana sagal le laga na nyimme angana lemmen ya teliasia asagal le hana na raga nan ke nyimme kwa parce que lemme buguti mania ananna ha lemme buguti mania ana hajun churanga wala parce que ta ko ga da lemmun kita fakke ke bo haga sarano gonde sa so ga qoradi wo ko simma wa anna lemmen ta gundi na nya ko kumanda kinye ni lemme valeri nga anke nda ho kita kwa malheureusement an paga da lemme ke hinu sikya bonon dai kwa anda lemme ke nya katante nga bane antatude a grand ke nyimei e panda lemme ke nya wanchunte ngar taka ho kitanu duda kullin dambunwa hay ga kace nyigana e panda lemme ke angarna nya ya gudanga parce que lemme ngana sare fakende tantaka ho to na ho prenda barikai wala marande nya nyimo maka e pado kadi wati ni kitabu ngabo sasa alla golle ngabo salle ngabo sume ngabo kontallatu parce que ngana ngallatu e tampinta hanu nukuni dunadi alquran kharangano yani ikumbe ga gollina lada iga faren dinan tukindini kunyan tampini dina le kollemenga kunyan tampini dina tibabun kharangana parce que ku ida karantuwa ke liga ka gunyiriya ina daga suwa ina rina soku munyendi igana no be kitatani na soku no ngani ya qur'ana gollenga de halla gollenga de Allah kurashindenge kama kullum ko ta nyugo ina tu fodi ko ta yugo ina talakali ko ta yugo ina ti karamugo gore ko ta yugo ina ti ostage haka griere parce que ngana kullum nu be nu ga sare fakke ndanga ni hay le kullum ku gabe igama karanye tu shiranta ka golle tunu ya ga perdi vigne quoi parce qu'on ta kentu nanti o hay le munu nyabononde sarna ya garu gonu adi ganni anga tare men gollindini ada ngalle meya nan tantille memonda parce que ala beneri nya hay bonno abire nya hay bonno quoi bada aranta golle akenya na men batulanye anyana garante nyi anyana nambrante nyi arini huwa iga hu igo hoge kanni choro nyi kannaki yai halenki soro okuna raga na lemmen pogundi yani angana erondi batara sadi mandaro lille kolidi bo antaka da suwa antaka da kesi awata hulu tanne awayina wa haka andele lokoli nganna tanna gatengo denkine recreation ngana ki ana daga sikila ngani gande ko ana daga taw wucende kala na portal won ka ko banna kine awakala sikene gonda kenta metri trinkano e pakenda metri ke trinka ma trinka o metri ke tugene khasonyeri na tuga de kine ya ils s'en fout bon donc antakatara ande kene ka ko tamudi hulludi e magan ci sogoy wankilli nan talle mekede lantaka kharangundi parce que anta khutun e paganya kan kawa durun golle ke do suanye ke do qesiye ke be dabari na do limina gondi arantai e paranta me ci kharanga ko tanya lini kita
ya gunya haga dan kelle meke kitan palle ankin da shi manga da kabane kibe ko bumako mankin da shi manga kaso ngana karanga kube nurti no kunya lana kilimini wunchirondini a iran tanke yimi wunchironde surtout kilimini angana karanda lemu tamiro hillo to kanda ka ko bumako oku kanu ku valerun ta dangine tanchike milio tanagate milio di tagandi sere milio nutumi mani won to khimaka sere bani ran tagade wallahi kenni ya gunya bata ya gu so ni konti shigan nan ya gun pasan nan ta kunan ya gu so ni kara hunya hikatto yo ganta gilla kan ne maka kinyari mun pai kini kele ki ga nambara nundo n'importe quoi nun da bani parce qu'il ran ta golle ira gidu brande kanga na golle to ngakele mine haraga makara nyeto ay mega na ro gunde ke dilenki na foraji bane kitan na go ngenda bari ara yidu brande anga na idenki na nan chetu gide ke kama na suwan kutu na lina gaga abi du brande anga na ho kini kele mine ara yidu brande tay nkeda ankin tunta yagunu na dorenga na nangolle soronda na mbara nyini onta yagunu tay okuta kesu dabari kayi wala na dabari o habonda kiya koyi akota har hogi maka itinan nan golliya kalen ko kuti ataku kelen dambiya na ha baga golli na yagonga ana illetini kamo illikini ngade mpaida hare ana motongutu ana kira urundo dibena kiya togone titu manta tampinto ko tanya lino kulimunu epi hubre nya hayri ni kabila nya hay bonno parce que hada mari me l'avenir ni remenye oku bangu ku ganninga location tono sécurité sociale ntano ngari o la harun chunore mukwai o nyore mukko kada konno oku da simode kanwa o de konya limne mbucine anna konno atanya renye anna kana chondo mega kumbana nanke na hana serenta na ha yugo kashe nga golli limne nga tahu hanga na doga ama na butu hanga na hoka da ama na butu koronta sabarin so ni kara huwa huwa kattoyi ku hito la danwe ku hito jukuni ke France yanda ke shurti me d'ailleurs mais c'est pas bon trenanu ku kutuma yikundi shuda ki utudoye oui ora shima kite nyanda kirti marandendu kutoyi kita manyi mega golli katalle mega amanyo ora ngal lagar shuride assalamu alaikum keni maga echi shoko ke so nyagara pose kande basilla club numero 10 kama salfu gumane na mbogo gambi entraîner na anti daru birondo lenki bire mandi bugu mewre e salifu be su ya nga kengo ken na kure nyede ken peti no ko kutu yo ya kunu nyani ken na kure nyi ken peti tigare mede mo lolle meyen daru bire daru soro o kulne non to akono sasa tina bure manyima wala na konona ti makara qajari qarambala ke a haso danke qarangi jari trendi mbala ke haso danke trendi jari danke korim paso danke kite parce que brehinu shikia kama gakendo sagamo ado yagu ado horawo ado yerurawo ukumbire kia kama ekumala hinabure yo hada mare membire no wandi na bure ntakite na gambaka ayi serema ken kita tinda ho kita kidin baga ayi salifu bumane kenni garenye nda tuwagun kita mpa jun taka tuwago ayi kenni garenye aga din daro kita ka sagil logono ayi serema hogu kushikia kanna haklen jakanya bagande kundo kumudu banu ado kumude chiganu ado mude molonuku ado ilubuchunuku ida bire churondi na gachem bagandi na sagamo bagandi na mare ma kuntera ganninga anke nga salfu gumane nke da anke nga no kishimano ile anke kamali anke nattere na libagin ke nke nattere shine na daga baganga ndo ho hontaran ka do ho hontaran ti sumpundo katinga lenka hay telefon bane la me kitakahu kinta dabare ayo onta kende barinde wala epira di kunyi ya gunwa okuda kembo udura hira angara ya gumbo gandura hira ta anga birene kitata sirenya nanga hada mare menya nanga ka sire hetan wala anke ta ho ya guntanga olen ki shorombire mo gonni kenyi epira di arayi ni miliyo nganke maga goden tinke maga nin kalle ke ga tilenchira kunga aya guntanga gannin kallun ya guntike miskine nga dibendi honne ganke maga nayi kalle ni ga ya gunyanga ganni nan tinke am gonna pasuki ay lenki hari hinkin tendo hali hatime wa kalle ni gana kenni lenchira kunyo kuma o ga ankara
hari be gama karalenki ku karangano da kanda na kanda honta Buhari do muslimu di gama koda anta qur'ana dikke ga yan qawronda ga yan kakkiyen do katno onta haro gama karoda sumu ka kaba konyen lenki serenne kaba konyen o bire mo gon paita ho honno maga ka ho honne do manka ora ho honne kita homa ho honne kita angana lenki bire mo gon pai aya buntenyen ando kebe ganta kawa anna kenya kono ando kebe ganta kawa namuku anna kenya muku anga tagaba na kibe hay anna kenya hay milenki manindo kanya lenki gannin kadan kun curo be no ko kono salifu kumane inta diga mechu muku inta diga mechu ngalli inta hinchu hay hinchu tanya ni jo ndarlan tai antanya ni jondite kunya to ni talla soro hari ga sallu bujunu kudo konton to kubenu tabarni iyam paso dan ke salli kebe lenki seren kawa maniya diga mewa bakat wana lakende lenki gannin to allo ganta dungena na kwa ya kungai bannanga honyana lenki gannin miskinel to dungena na tabari serebe gani togonte ngado darjante ado jamani jamangu mulle munga huyunu nyana lenki gannin pallanke mai dungena tabari anke khatter ndikendi tobire mogonun kammo odin tago singa nando kamu singa ante ken rondan na kamu ke haike combien de millions de mètres nanda na galla na to nanti ndo kamu nanti ta singa yanta ndo kamu tintonde anda latude bolona kundunya sira hundo uro gelanga ni jinjula nya bawonga nakati avantere de wala sasa sorom pai kenike gungul la kenye ho onta ya guntai onta sagamono ti ho kibe galingodo wa kono kibe galingodo kono wanyana aha kibire mo do kibire mo kana na barno kamo e kullani kala ganninga na wande kallen to ke magayna timpo he da kalihinga arsulu jukumpai lenkira anda ha ga suga su soronya magana auto kebe ga maga ke diga me menta kenkama jojo tanguja tiki simati de ati jukunu ku gambana tonta baherno lakenga kasaso hay meren patanya rona ina hoyle upito shikina koso inari tunkalle mungidi dibumulle mungidi prezalle mungidi na bentu yo kebe gadi na utida na daga ya gunya nyemene gannin qaw kurkurnu ku bahu tago ku danken kalle malla utubakai kayinta bahe kosono urondi na sante torinte chigindu dore na torinte chigindu dore na sollem bartadi maillenga kare kagumenga ngunyini serera anta ngunyini kunya togonni tusoro okulenkini hadamare munye kiya no dinaga salifu kumane qorom maga yaari ya uranta nyorliya qorom mungu daru sorondaga ya gundaga dia sogomo daga dia gachenda dia oku abire no huhulanu nya no duru nya no ho honta doyi assalamu alaikum ala jambe silla gati kande basilla wadome ken salifu kumane ke sonye agara pose kande basilla daga tamunde kama assalamu alaikum baba jara anke so lama daga rakita ko sasa ya garunga sarne intaka konoda mani kan kenga yo makentu kam mo ya garu malamani ya garun charni gama koda anke ke so lama lora so kitai anganti sasa ona terranya anya kenga sarna palenta konanda yo ga garen kala sarne kam mo anga kandi iganta konanda kin kawreni mani yo makentu anke so kana saga tariye angara kodu mana pe anna mana ke fatan pancin da na kitanda jabi makintu ya garunga sarin ta kono sirenke ngana sarona mukwa siren kanda karanda linganda da sunanda ona mukwa yo ga garunga sarin ta kono da yo mkammo ko anga teranga ba ma anga kandi yani ba ma hobe ni ya garenga sarin ta konanda yulla ma lora kitanke kalleke baba jara annara hatan panci ko tata na ona rajabi assalamu alaikum anjumana dabo banken ke sonni antanga nati bane ya garunna tam oui amagiri ya garunga de anjumana dabo agiranye anken dinke dokku be nugo trenkana agiro kwai eski sonni karaw ga roma nuku be nu saraw esko kunyi tini o habanu yitidi bane kunga ti tam e pongiri lembur sare enkane kutakui bonjour dega ha anga nati bane ya garen nati tam anna wallaki en kallenyi ya haruna to den anti lencire ta sarne rengade
anke nyimmi ko ki kana tu kita nan tampai da nyon kilungu nya le chiren tano de ka ke magri ya garunga de agiru ku imye hewi agiru ku imye oku ganni oga muku oga kinye ganni nga sasa parce que oda hoy troisième génération no wanyari tuba uno tu tout de 25 ans duna wailena tampile oga okarege shu duna wailena wala serebe gana tampile do tan karege shine ke tanda duna no hilingari anga katti tanyere anda duna no shikigari okuga sarne diga mento habondo manunaka illenki ninga na goro kentano lemine masa kiwa no ngani ngada bogo kandi ngake dabarni kuwa ni nagawo discussion tano akoto din tattagure odin tagirre ka wonde okuno tenyati ikunna nyaga ka tenya gollo ina uti na rakinoi ina daga honne tukurtukurti metendita katikani na solo la hanka mai na daga nyaga mellai ina ilu hunche ngoro ina ra ina ko to okane oku kine ndi gonda ta ko koranye gran ko ngi gollenga tago ngi gollenga jaru ngi gollenga geseru ngi gollenga merano ngi gollenga horo nda ta ko koranye gollenga na nyame igodo ya garenta menga la mauro ma sa ko pre kasasan to ta ko no greke o su ta ko no mekama anke ngana tibana ke na titamu marande nya nyimo maka e pi har ho benu ka kara bire mo ko chanche kuran na kande be sasa kirenu nyana no gire la kay ko ngata ko ne gare ngata ko na sejin kinanga ori na mehara ko nditiga minga c'est normal anga na tibana tini tamwa parce que marande nyimo maka kama giri ya garunga de agiri gunye agiri ko gora burunye koko agiri ko kega he ya gare nti ya garuno igoi lemine nti ya garuno igoi kanga mata ganta qur'an ho anan ki tanga mata futai walo da bire mo nya sanje kuna goro kure boron gore ke ure ganni gana ya gare kiri nan talli sada na gunga madi kinanda ga jinda kiri talli ta ko konda me nga sarle ne arti mo kono uche gana kara sukuti ne gara wara gira ndaka mate mai kallenki ho anyele ho akadun ko ngakoi oui anjumana dabo ati nyengiro ku igwa ikoi haro maga me marsa kenga aji generation ma har dalla nangiri 72 ndo sasa na gani oui wugande pakeni igande ngata kuna ta kontono gollen tagadi Allah nda nyidanga ko gai megan taga da harin chuo on taga da teshi on taga da suwa kesunyo nyongen tadi lamben tadi wunden tadi yarenga na takargo utu wunden ngala lambenda nda irni sako hakati be hajwa ina yugo jabi gahe anda tini nyaga mendi ra gatengoro kala da niema nyoda har hogan to magara yokun kinoi kusunyo kayagare ke chunari in kollandi nantigi kina jabini kebe ona wara ke kalleke igun tatinare mennan kurukoi ayi kende garenyi kama gagare mumbono ndi yagaru aka kun tatinanti duna bireyen koten na yagarenya kama igon do yagarenga na kahina lemme be saranda bono igon nako sasikiti yagarin bulleme yen he kasabari obire mo gompeti kenga koroga yaga tibabu nuku be wodin tabire mo wodin taladai wodin tabugure wodin tadambe wodin takilloso bugu baba da hadamadi hawadu hadamadi wodin tabire mo koron chabari hari malin no ke di generation kabila nuku be nuga kabila do kabila tabire mo so ni kagari jukur heti kenga kepeto dambe kepeto kille kepeto name fantorin kiya kallenga yabo kadun kon kunga kanna kas alle men kawa kanna soro kinni lahi dunya ga Allah do komona ya gare su ga munyiki na danga nga sawarada Allah walle mekin nga duna su ga koyni de ma kon ni ngojo nun de hakati sun tillen barkanta lemme duwaw lemme len ko bonte peut-être ora duware mekita sasa kan len ko bonte do barkanta lemme akoten ni de manu koron bari ya gare heti go jabinda nan igo ga heti hoyi o mati go ga na ya gare logo ko itado kuro o maken ko de ai o maken ko de wala o maken ko nan ti go ga na ya gare logo ai gun kawati wala surtout jahuna ko ke gada manyon kita sina beta ya gare mpana ke ka ngama sabare so anke daga tenye wala o sunya jahuna ko kuron cebari ya garo gollan ko ten na ka kama assalamu alaikum kena shumana jira dabo ke so nyagara po se kande basile club numero 10 kama anchumana dabo banke ke so ne antanga nati bane ya garuna tam oui amagiri ya garunga de
anjumana dabo agiranye anken dinke dokku be nugo trenkana agiro kwai eski so nin karaw ga do manu ku be nu saraw esko kunyi tini o ha banu yitidi bane kunga ti tam e pongiri lembur sare enkane kutakoi bonjour diga ha angana ti bane ya garen na ti tam anna wallaki en kallenyi ya haruna to den nan tilen ta sar ne rengade anke nyimmi ko ki kana to kita nan tampai da nyon kilungu nya gale ciren tan no ka ke magri ya garunga de agiru ku imye hewi agiru ku imye oku ganni oga muku oga kinye ganni nga sasa parce que oda hoy troisième génération no wanyari tu vas on tout de 25 ans duna wailena tampilo ga okare shu duna wailena wala srebe gana tampille do tan karage shine ke tanda duna no hilingari anga katti tanyiri anda duna no shikigari oku ga sarne diga mento habondo manunaka illenki ninga na goro kentano lemine masa kiwano ngani ngada bogo kandi ngake dabarni kwani nagawo discussion tano akoto din tattagure odin tagirre ka wonde okuno tenyati ikunna nyaga ka tenya gollo ina uti nara kinoi ina daga honne tukurti metendita katikani na solo la hanka mai na daga nyaga mellai ina ilu hunche ngoro inara ina ko to okane oku kine ndi gonda ta ko koranye gran ko ngi gollenga tago ngi gollenga jaru ngi gollenga geseru ngi gollenga merano ngi gollenga horo nda ta ko koranye gollenga na nyame igodo ya garenta menga la mauro ma sa ko pre kasasan to ta ko no greke o su ta ko no mekama anke ngana tibana ke na titamu marande nya nyimo maka e pi har ho benu ka kara bire mo ko chanche kuran na kande be sasa kirenu nyana no gire la kay ko ngata ko ne gare ngata ko na sejin kinanga wori na mehara ko nditiga menga c'est normal angana tibana tini tamwa parce que marande nyimo maka kama giri ya garunga de agiri gunye agiri ko gora burunye koko agiri ko kega he ya gare nti ya garuno igoi lemine nti ya garuno igoi kanga mata ganta qur'an ho anan ki tanga mata futai walo da bire mo nya sanje kuna goro kure boron gore ke ure ganni gana ya gare kiri nan talli sada na gunga madi kinanda ga jinda kiri talli ta ko konda menga sarle ne arti mo kono uche gana kara sukuti ne gara wara gira ndaka mate mai kallenki ho anyele ho akadun ko ngakoi oui anjumana dabo ati nyengiro ku igwa ikoi haro maga me marsa kenga aji generation ma har dalla nangiri 72 ndo sasa na gani oui wugande pakeni igande ngata kuna ta kontono gollen tagadi Allah nda nyidanga ko gai megan taga da harin chuo on taga da teshi on taga da suwa kesunyo nyongen tadi lamben tadi wunden tadi yarenga na takargo utu wunden ngal lamben da nda irni sako hakati be hajwa ina yugo jabi gahe anda tini nyaga men dira gaten goro kala da niema nyoda har hogan to magara yokun kinoi kusunyo kayagare ken chunari in kollandi nantigi kina jabini kebe ona wara ke kalleke igun tatinare men nan kurukoi ayi kende garenyi kama gare mun bonondi yagaru aka kun tatinanti duna bireyen koten na yagarenya kama igon do yagarenga na kahina lemme be saranda bono igon nako sasigiti yagarin bulleme yen he kasabari obire mo gompeti kenga koroga yaga tibabu nuku be wodin tabire mo goy wodin taladai wodin tabugure wodin tadambe wodin takilloso bugu baba da hadamadi hawadu hadamadi wodin tabire mo goy koron chabari hari malin no ke di generation kabila nuku be nuga kabila do kabila tabire mo goy so ni kagari jukur heti kenga kepeto dambe kepeto kille kepeto name fanto rinkia kallenga yabo kadun kon kunga kanna kas alle men kawa kanna soro kinni lahi dunya ga Allah do komona ya gare su ga munyiki na danga nga sabarada Allah walle mekin nga duna su ga koyni de ma kon ni ngojo nun de hakati sun tillen barkanta lemme duwaw lemme len ko bonte peut-être ora duware mekita sasa kan len ko bonte do barkanta lemme akoten ni de manu koron bari ya gare heti go jabinda nan igo ga heti hoyi o mati go ga na ya gare logo ko itado kuro o makken ko de ai o makken ko de wala o makken ko nan ti go ga na ya gare logo ai gun kawati
voilà surtout jahuna ko ke gada manyon kita sina beta ya garin pana ke ka ngama sabare su anke daga tenye wala usunya jahuna ko quron cebari ya garo gollan qoten na ka kama assalamu alaikum kina shumana jira dabo ke so nya gara pose kande basile club numero 10 kama hamme konte hanke soke akote nyande ya garu ilinda maga hotugun nen tamunda ina hogore lemmengari bo kellan tanya na automatique mai koy nanti ya gare su sere su ya kem gonna kundunya non ya gare nyugo gara nya na ren tugun lemmen kay garin koren kan tamundi na ngari banke sokora nya na tan ya garu ilinda maga bane nganta munda na pene lemmengari ko maga nya hotugun ne parce que ya garin koren nyugo ra ni kandi anta sarne hotugun ne ke anchane bo ko rek kawrare mon kono wala ka ke kundu ke ni chere bani ya concerne ne wala ko man kenda ke me bani ya ngara wa concerne ne yora ntaki to gore kutu ken kama kwa parce que hinta kundu nga automatiquement wala nga nyini kadi imanyo nyugo arare mon ka ya garan koren kanta mun dinangari qora kono tananti mandanya yegu ya garu iligai go maga bani enta mun dana bani le mungari oga kebe kono kenya gareda ancibari ya garenga na tunanti yak donni ite nenye dini iyak do be adaga sare habi parce que ampa banda ga sara ya garu la ga sone me ka ko shiki ka ko na ka ko kare anna anya do kira na birene do me ka ko tambe shegu no ko nyarita bane wadi kandi aga hate anda ngi day go ko karna birene do me kemme nenya ta ka ko tambiro karagota tamuro tumanna yari andi na hate kaya garen di tenne nyugora wa tankarge shine tandume shine yana kanda ukita tanchege imme akara wanya na dome ikupane maka panki nyagare na tu nanti nke gana karalle muku kiani timandi panki nyagare na tu kadi nanti nke do kiyagare anda kota numprago na suren kurbana maro nchoro na kini kulemuni panki nyagare ke na tu kadi nanti anke lemme kedo kere menya na haba bare gana diminna lo kedo su idaro kiyad fanna meriki ay tenna ko ni mania o hiliana igo maga anna ya gare ke koni anke lanta dengene akil lanta anke dengene ko tan nari anke na karana do lemmu ko to kine ke na karana ga kumpille su do lemmu ko to aka suna kare me sor tan lemmu ko to sere be galle men jarna da gibe na hana lanatu koron chabari biren nan koto ida ado me konna ko da surtout tenu inde ma kono nanti ya garenti ninni kuy iko kebe ga danyari ama aga da lenciren cara an kana dudu koto kenka dan nan munyi na ngolli na lemme sara kebe gan koto anki ne ante ninni kemai kando kebe ga da me yugo bane ma kennan ya donyi ando kenyen makara mahata mahar kalle do hate ga na nyalle mukanni to ko kenya maga quron ce bari biren no de surtout ya gadin tugunne an ce heti kenya an kenya no tugunne ga kun kasanga kalle ga na nyogo kasonge kule munun da pijindi kutantite kalle ga na nyogo kasonge ki godo ki ya gare sun ka ba kalla nan kenya to inda kare indan to kule munu ga na haju ciranga ko maro da ga bengarte na nyette mburenga kati magara utuna sagire mun kama kota kulle munari nan to ku hajun takken do manu na ku haba ya kenyan to mani inari hajun churanga mirasiro yuko kono kui kenni ya gunya ida bunena mani suru siri hada mari mafunti yugo yi garin pana gandiki na kari anke tarni yugo keda du to kenya no gonde na gareta na ya jira nyan ya garin bane ranta ya garu hilira mun charma anke likendi anke ndalle mina ko keda anke ya kiutu na koiki anga nyimo ko kebe parabi anga nyimenga kikari kundo nyemen oga tinya gari kaso nyano ko ande kaso ndiwo igo suga de ko hatambina na kasanya kenga manga na gari be saga dite kiga anya kasanya kenga oku ga tikenda ko kasi oku kunta kaso nwa pokoro cha bari prendi ona prelu ngandi mena anke liware kenya no gondi anke nakusa kere nta munda ntare mumunda lempa na gande makari hillandin tarnide yo kenni na bire nya totondi mema oga kebe ko nagada kanya sabarano hamme konte kega kabe di yagar tukun non na chabari
wala incabari inya sabarano ini kiyanga kina munda anga ya munda ngare munda kasulingo igantano ngani kherintano igo ngana gilli soba ngado butumbu yangili warjagentano kitentano wasentano kaygo sugana gilli anke wonte nyaga gilli barke naro ke kadi aka kunyagaru nari tuma lenchuru nari sare inara ga hijindi ina konka no ko bobamako ina kanu ko bonoksoto ina ka denge kesu kitene maniti shuro yenyande kinda bono odire mungari ina do killan kanu nye pesu ga hokita no be kunta hokita ikunna bro patronu nye ta do bara nyinu ngata kentari hokita usu to kenari ma hijinde manari ma hijinde ken kitene maniti kubutumbu indambo nwani oga kibe kono kandi ya garuwa kana meraga kama ka du tutaka shiro yekede kota igwani gatananda kake ya gari kasi kota igwana ngarni kaso mama diga menya na kaso yoko buru kenga katti besho anga na onkita koronche baro na meraga nanti bire tara la tehti kene amme konte kesho nya gara pose kande basilai kulobo numero 10 kama assalamu alaikum madame Jabi Jeneba Jabi anti le 20 mars kebe ga digitangini gara Victoria ngutuna kini ya garunga boke kota soroy gono si hakama nanti yeli ola da he murtin tago nyani ga kinni ya garunga no murtin tago he ga kinni ya garunga koda ke sama kempa ujine do kamona gati do hoshi ne na ya garen ruwan kinai rasul wanda da bari sallallahu alaihi wasallam waler man ya gare na ya garen valerin kinai muhammad wa rasulullah yanda da bari ayan qur'ana di na ya garun daro na takke kini ya garunga na ya garen londe kendi na ya garen takken kinai o ko anda da bari silamino wala ke droit Allah ke ga he ganni nga tuano ngada ko valer man ya gare maranda na hallon ko maga wala ka valer na lo ya gare nga antagal le nya gare karni nantu way bunyani bon na le nya gare ngara na droit kinai qur'an anda kini kingira Allah miyai kayan kan muhammad way sallallahu alaihi wasallam tuano nyanda ke koda bo ke vi marsi be hagare kondo amar tuddu yaqahu tibabu nu kiyendi ganni droit manyi yagare manyi rono khedi ikha maga ganni yagare manyi karanga nan ke sigire godi yagare manyi poste nu go nutu kale victimas adda tikenta nyaare ngure dans les 1900 et quelques 1800 et quelques ngarna datinko halle aysa hantengi maga no go wanti ngure nyaare ngurere vote li dabari yagaren ka manyi vote ne ganni yagaren chage vote ne ke kota ni le 8 mars yagaren manyi kontan banke ngunyini tokonga yagarun chage kontan banke ngunyini posto ni gono adi yagaren manyi gollinia tibabura yagaren chage ado yugo nyai galitenga wala tibabura yagaren do yugo manyi tugadi bane utwagande gollirei yugo nyantu gene dinanga isageti ni isuga na kara na nyannu ho bane isuna tugadi bane muto anya victimas ya wala etul droit des femmes monde entier nda accordé a validé murtin tago heti bon donc ke kota gana ke wona hakre yankan den dabari yagarun ka sallenyen yagarun ka fetinyen komi sallen ngana ro kara ganni lemunu nyangolli ni kota so sunnati lenki okudalla sallen yana ka kan nyala aka kana ka sangen dabari kama ka daga namin ndi kama ka daga simin ndi sunna daga anyano ku kara nu ganni boy no ku droit de femme anya le victimas baganya le vimarse ke kota gana kinye yagarun kantagu aka kana ka fetin dabari bomati yagaren na sure soro yagigo na sure soro wana futo soro no ke no da honne kai u ana bambu no oma kenko kana kweke nanti ke kota ni parce que ko France nuga da maranden da bari oga do independant kita kota banda ki o kara hasa Sénégal wi galen da bari Mali le 22 mars 1960 France mira gadi me kita Allemagne ngerenga le 14 juillet ya fete ni hasa andaki akota nga petar nunkata lenki anoga do imekita
Bon donc ke kotani ya harun kagada rukuni dans le monde entier ya gare la nyana police nga arabanya na zandara mu ngara nyana military nyime sorondiranga u jarandiranga u karalanga u shahandiranga secrétariat ganni kunchu man tabari. Bon maintenant dans ce cas-là ya gare la wa bi ngurdi ya gare la mobile ngurdini ya gare la train ngurdini au ko autorisation qui ni ke kota yi. Bon donc dans ce cas-là ke kota gana ki ya garu feti nyini wala papa nun ka feti ngati mère nun feti ngadi père nun feti ngi ubaga ku kota ndaki papa nun wa kadon ki nananti abarika sata duna su habenda aga tampi urondo kiyena naga mundu na kinoi kota ya abarika sa honda sa ko kubenu ina sagu halle na giri hane ina lemme chugundi lemme ngana unu habenna tiksi halle menda. Bon donc ho kota ngana ki ona ki kota bane fete na kui bo ado dina lantame bonondini wala umati ya gare do go nyara alla gara ko mo be qur'ana di nanti ken no ku to no che ken kam tibabu nun kunti si égalité alqur'ana ti no ku da do kenye alla gara kebe ko bon donc ke kota ni jenaba madame jabi jenab jabi oga fete ne yo owa komijien kapai honne ya gare mbambu ande gata kon torondi anna mani soro ayi alla ga igande me soro soro ndana ngana gato da bari alla ga igande soro na soro na kinai akota nga ya pas de problème alla ga da hogo na la kinai nan tan ka don bai ya pas de problème alla ga plaisir nyana danga nan tilenke na ka feti nyi ya pas de problème ka kempeti na ya gare murtindi wa bambu ande ya hoyende o kenke ni ora jahuna ka gonya ka he honne wala ka kota ke a joppe kundwa aga rukuni nanti ya garunka igani soronya iro karanga iro gollini bironga iro wi kontam banke munyini iro wa votene ya gare manya har votene ke kota ni ogara ke golle dabari kanda ki ona ya garundaro ko ga komijien ke be kapa ya kan chorondi len ko kunta sorne yo kenka hetike amari tikenga kwa wala har tibabu ni kubi menu gada dabari journée des femmes ikunda kadonya gobona kini yakonga kitati ya garunda ko tanga takun na chore na kinanga yoku ganaro hobe do hatambi no wadangi ndi hakendi oda kela da ngari diyai ki kun kalleke kana da yoku da valider des affaires da valider na ya garun takin kiniya gillilen ki gamari yo tiwagu nu ku kalle ngari yani igo aga fete ne kundu ke go ku kalle nyani kun kalleke kane nda sima famille ngarni kitadi madame jabi ji na bo andan ke keso sire yani assalamu alaikum alaja medi silegatni kande basilla madame jabi je na bo anda dirde ke keso yi otu ko ngani haqqe be oda jabi tikena assalamu alaikum baba silla na mbugo tuba tagura ke wa Brazzaville atugo ka gorendo onda kahi lemu o sugan kabana kebe tabari anga nyini homa no ngani ke ngakile nanti kebe haka kone kundu magan takradi akenga do jamanga kundu ngatani hoda barandu danga maga daga do jamake karanga yo ona ta gona kustiranda mbu hay ka honno gondi iga kebe walla hon karanga ganya nam hobi antanya na hohoi erbane serella wa ho gotono dunadi mallanta tuwa gotono ay nantin ken goto anna nya tuwa na ngamma karanda gare ko Allah anta kitabe karanga ngama kara Allah anta mobile urdina ngama kara Allah anta biyo kampil dina ngama kara na barke ngoto Allah antai lemine wani tadi men jangun daga sokoranga garisa kira saka ititinga ngurati no gongi kutu ino gonye ni kutu imasaha iwa sokono delenge gari kanun de habenda tindati koraga golliati ke kiri nene wati kira kutinandi ngati kira kutinandi ya baba silla barke ta gotene ai kebe hay jamake da agi shuki nagati ni ke kamma ya wuni ke toyere da godo banen to ma ganna ta kanna laga rumpai Allah wa barke na godo bare ke daga lemmo be rusar la barke ngarni di kunga hobe rusar la barke ngarni kebe ma ha lagati ni magan shuki ni kanga ma ha baka lagati ni magan shuki ni kanga ay mena ta gani kram gon pa na ke lemme pro do garum pa ya garo ho di aga ho mo gondi imbenga ma bi ko tay go suru ngarna ragay ay barke ta gote newo anna kenda barmiya Allah ga da hiduna ta ga da hinu na gati hatta ada hilloke kui hilloke ko benya Allah da tuwagun taga ada tuwagu
ntaga ada barke ntaga ada bannagu taga da wutaga ada bannagun kui nugu be gallinga dan hoy igwa ho kita haran to hoto kana kita de igwa wun kita har surogon dan nan tamaka ayi kame ci ne birana ko yeda igandu kutun kine jaran dan tamaka anta da hospital ya qabire ne qatwagu ha anta ken gotono anna qaranga anna ken kita qaranye mpa wanda mai shugu menye an ga makara Allah ta gaini anda kitabu be to ganga de kui Allah ti garango nda barke nya kita matta pikare anna barke ngolle nya da barna Allah na barke landi anda kara na to akon kita kabannagu ana kinanga haranga to hoto ana kinanga haranga to hoto katwagu ayanda kara baba ni mashigu menyanda karan na gare diplôme ngam maganga na kara premier kondiri ngam maganga kara kota sakara kada kini shereta na anta hoshro har bane kayti duro magata barke na lindi matampi ay gare ngena daga ta usata na ko tati ga suwane ka ko nyir baka sasin kani sagalen to ganen ni na ganda inda gare ko har bane hey barke tarni ndike ndi gare kindi garambi ne baba silla sire suga kinda barni kahondi ta ganna kamal laga rumpai anna nyaare mo yanga tu ko tarin to ndi papa kande bada ke kinda haraga min ke brene anna kun koro shikandi kibe hay fankanki nama gati duro ko tare kanna maga yada magade an ka papa kanga no yada maga lembure yana andu do ko tare angara ho kita maga kata na burede katan papa kaki ta ganna kumpai kunya lini gane kitello ho dalla ga shironde ni ma kunya nyana bannanu ngai ga kabila ngoto koy ni mamaron kunya nya duna soto akebe gati ni ina goto nya dabari ai anta ho kita har bane barken ta gotene ai tuwagu anta gotene ai korona dudo goto ka poku nogondi ona nyako ganni mo ka bane ka gum bane debe gum bane jaman gum bane qurnan to halle Allah ga manya kirshe manye an cigira ke dabari kamangari lemme kita magari nya kirshe iganan marakandi inki ga makirsha ko kita kake di tuba mangari lemme kita Allah nanya tuwanai mananya predai mananya hogore ubei an ga mata kutikebe an tanto ko ga hude nti hinu nya jonyadi hinu nyalla jonyadi Allah an tagote ne no ya go nya ta kai kade urodo kesu an ga roti hoho ya Allah wantu ga tikenga sere su mi kitendo yullu mutuni kina Allah ga gijo saganga an ga na kalsu kullen kina na kanye nya kina an ga na kanye kina na jama nya kina an ga na jama kina na merjane nya kina an ga na merjane kina na janna kina qoromma to gona ko to ro kundide kunna Allah meddale nya ga ta kora sai su ga da sumpun kutu Allah nan kutu an ba saka mun ha gano ngari ke kan kora an kallun ngara kon kara ngade lendu jage nya ngade ta kan na lagarun fadima ku bano ha ho kitigi manu hijin da ma to kan ta hije kron ce bari so ni karadi jukku hetike alaja medicine la ga tin kan de basilla ken baba silla ke sonya assalamu alaikum kulo bo numero 10 kama